gati ya wana bodaboda kurwase bunge ya Gitutu Church South County ya Kisii basokire na gukwanira igoro y'ekiburaburo cyanyate kwa chikwana kiwa jingaki gose ikiyaita chingaki chetaro ya babatani bo kwamerera serikali rigwanya ko bakwerusanania amo n'ekiburaburo ekyo se banyaka bakaneke barabu n'abana bodaboda n'abantu bakobwati amachiko na atari bantu bagutumeka bobe ase amangana agesiasa muna gutumanyia omorikito Diponi Asanya Hasensemo yagesieka ni gavana bodaboda korwa chibunge ibere Gitutu Church South ne bunge ya Gitutu Church North baumirana aso kwegerera ase chinkuma chiarorekanire ko basarire lieta barobo gutumeka bubege siasa Nyobiri indoma chairman we sub county ya Gitutu Church South bodaboda lingana lyarere nari gukwanira amangana naraba bosongali abantu bakyusiga bana Simbalat ngana atumete chiguns chigajigo sali mukutano bumosike Fred Matiang'i intu na bodaboda asete yeto usikanete andonsi goseto kabangu tujigo sali mukutano uyu bosongalia ntua rochise gitiro kene kenya saole goronje na usikete na ilubu na mota usikanete lakini ripoti ya sogete ngabantu mwarwete ebinyoroga iga mukaenda kurwana bosongo ngitukorwana ni Matiang'i omini sababu kintebe sababu tokomubuni na ataba Matiang'i onde bwenzi okorigi chikura gose digari chikura buya ego ikete bete yoke koreki amwe chinga kecho ni go baegerera obokoreri bw'omujumbe o Gitutu Church North Muske Javeth Nyakundi na bigo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati jumbe te Javeth Mukaya otokoreire egasi enene wetara ase mulengo rio UDA bagotebanga agu support president tare ko batabero so that yanyore binte byatokoleire tigabero paka 2027 ara se goitarero to goita sari nywe munabona no nyana astote ne negesieka e para gero sirie kabeta nyakoe kagenda gochimosocho togo chikogenda gochiago chirioma togo tire twende kegogi togenda gochibo baracho otemire gokore meremere miya igo ntotageti omorayo ito sengenja tokorere mereme miya na nagenderete gotokorera paka 2027 gochiabu na ende gochimotwe ntotagetie abantu baruase bakuru bachake konya komwaka magena nga Javeth taisaini Javeth no murai na ende ntomusigete nyina boni go bagikeria chimbwa chimbe chiokurama abarai engana batebanga no kuborwa amaskani yesa amaskani amanene ntumaeteje nengaki kero omuntu akoira obori bwaye echiro kero moko iro obori bwaine echiro no omuntu okoega igo gotumia chiruga chingiya paka gwatumeka chibese egere kwaire kero gokeria esida yatobereire intubu n'abagitutu nekerongi karanstari nche no mugaka no isa kondora kieninke iyo inibagitie keroko nyoro omuntu akuramu murayo ikaransete agreement ndemo omo chairman yo Gitutu Church North asamangana bodaboda egento ndatebye abarai baminto abagendia nkeringa amangana ya bantu bagweta bakona korama aba esmiwa baito muno mochumba ito Javeth Nyakundi gotenena mamincha no gotumeka bobege siasa ayo mwana siasa orote nga boda nera baisie gotomu yaji gotokorwana asisiringi 500 200 300 to bege ke wange ekyo tuturi ke wango kia 200 300 500 mwana siasa tayo to borete bigibigi onena okorero mwana siasa ingi bana aseki bako tumeka kia siasa tuna bodaboda eturamo na ande tugosabanga nyona bana siasa bali bagocha tigabache lakini kero bachire tigabache njerere ngiya yogotati yani gotatiga batigo salia abanda amalieta na ande batigo salia abantu ba bodaboda amalieta no kuboria barure gucha sabarai koba aba mustari busyo asokuraria omorembe siasa ere gochibosia abarai gatosikana abana siasa batosike na intu tobaregentoti tobasike mbato jaya bagani tobasike kuripotire kitaseni kia gatembe kuruga chinsemo chegesieka bunge ya Gitutu Church North me county ya Kisii liane gongoro kwa Dipon Asanya.